J'étais tranquille allongé sur mon lit, lorsque mon réveil m'a signalé la fin de la nuit. Il s'est mis en colère et m'a dit « Lève ton cul d'empaffé, va au taf, avant que je te siffle dans les baffles. » Alors j'ai enquillé mon thé, mis mon t-shirt, bien sûr sans douche car vu l'heure c'était short. J'ai sauté dans mes pompes puis claqué la porte, descendu les marches 4 à 4, 8 à 8, sauté de palier à palier, enfin bref, je suis allé vite. Une fois dans la rue, vous allez jamais me croire. Pire que d'avoir perdu la vue, j'avais perdu la mémoire. Plus moyen de savoir mon itinéraire, comme si ce matin on m'avait livré une cervelle d'octogénaire. C'était assez gênant de quoi j'avais l'air à demander ma route aux gens qui, soit dit en passant, avaient l'air un peu vénères. J'étais là dans la rue Quincampoix, entre la rue Mouffetard et la rue d'Amélie. Mon impression était bizarre, je me serais cru dans une fiction que j'ai oubliée depuis. J'ai arpenté le pavé et croisé des passants. J'en ai alpagué un, il m'a sorti des mauvais sang. J'étais en stress, je me faisais du mauvais sang, plus moyen de retrouver mon adresse, je serais de retour au soleil levant. J'ai donc décidé d'aller de l'avant et pris rue dessous des berges. Le métro s'y trouvant, j'ai parlé à une Nadège qui m'a conseillé d'aller vers les quais de Seine. Là-bas, je suis tombé dans la rue des Noyers. Alors rageur, je lui ai envoyé un geste obscène, car après tout, j'ai failli suffoquer. Tout de flotte vêtu, je déambulais boulevard Brune, là où j'ai taxé une blonde à une rousse au teint aussi terne que cette place de lune. Une face à vous foutre la frousse. Pourtant, d'un ton gentil, elle m'a dit « Pour ne pas polluer, prends la rue des Cendriers. Là où la route tourne après 100 pieds, tu tomberas à l'ultime borne et sur ta gauche longe la rue du Nord. Tu verras, il y aura de l'animation et des belles dames. Alors il y aura quelqu'un pour toi, tu seras dans la rue d'Amsterdam. » En partant, je lui ai dit merci. Mais en moi-même, j'ai réfléchi. Ça prouve qu'elle n'était pas là au début du récit, sinon elle aurait su, sans vouloir la décevoir, que tout ce qu'elle m'a dit est déjà au fond d'un trou noir. Tout ce que je pouvais faire, c'était laisser le hasard. Mais comme le hasard fait bien les choses, je me suis retrouvé rue d'Amsterdam. Des odeurs assimilées à haute dose qui au bout te font voguer l'âme. Et c'est là que je suis tombé à cette terrasse de café. Mais je crois que j'étais un peu défoncé car j'ai vu Casimir commander un quart Perrier. Juste à côté, il y avait un de mes potes. Son nom m'a échappé, mais il m'a dit qu'il était polonais, qu'il aimait les soupes à la tomate, le thé à la menthe. Maintenant, je sais ce qui le tente. J'ai tenté de savoir ce que je foutais là et il m'a dit « Tu devrais savoir ça. Tous les slammeurs sont des rêveurs. Tous les slammeurs sont des rêveurs. » J'ai trouvé ses paroles mystiques et le sens alambiqué. Par ces mots en musique, c'est pas ce qui pouvait me faire tilter. Alors il m'a checké et a pris la rue d'Eck. Et au loin, il a crié Je m'appelle Yannick. Au bout d'un moment, j'en ai eu marre. Alors je me suis posé rue de la Chaise pour reconstituer ma mémoire pour ne pas devenir chèvre. Et puis un gars est venu s'asseoir et on a discuté. Il m'a dit Je te sens un peu déboussolé. J'ai dit c'est pas faux mais ton nom c'est quoi? C'est Afro. Il m'a dit Viens avec moi si tu veux savoir le fin mot de l'histoire. Alors on a bougé à la lueur de la bougie, passage poteau. Puis un mec s'est approché en me tapant dans le dos. Et sans deck c'était Yannick et Bissau. Ils m'ont accompagné non loin de là, où se trouvait le boulevard Magenta. Et sur un banc, on s'est posé pour admirer le soleil levant. Mais dans nos mines d'enfants émerveillés, on aurait cru que c'était la rue qui se reflétait dans le ciel ou que c'était le soleil qui s'allongeait sur l'avenue. Et à mesure que le soleil apparaissait, c'était leur silhouette qui s'évaporait. En partant, ils ont ajouté « Tous les slammeurs sont des rêveurs. Tous les slammeurs sont des rêveurs. Tous les slammeurs sont des rêveurs. » Et c'est là que je me suis réveillé, sans que mon réveil se mette en colère. Car on n'a jamais vu ça en réalité, un stepo qui t'engueule comme une poissonnière. Tous les slammeurs sont des rêveurs. Tous les slammeurs sont des rêveurs.